Amang'ana aya bono asore okoba bwa eserekari, nkoomanya tori ngiya kobwatia, korwa ororo abakora egento eke, baborie emesigo yabo. Richiko rikore egasi, because richiko Kenya tomotaresie richiko. Igo nango mba involved abanto ba ekenyoro, nonya na abanto ba efamiri iga iga bamanye ng'a ninki ba- barangetie gokora, toba advise accordingly.